דער טאג חמשה עשר בשבט ווערט געברענגט צו די, מיין זיידע זכרונו לברכה פלעגט דערציילן אז ביי זיין זיידן ביי ר' דוד'ל איז געווען די העכסטע טיש ארץ ישראל'דיגע יום טוב, ס'איז געווען פייער אין דעם טיש ביי ר' דוד'ל דא אין ירושלים, האט דערציילט אויך עפעס א מורא'דיגע מעשה וואס איז געווען, אבער רבותי עס איז נישט קיין דרשה עס איז נאר מען זאל אנהייבן צו פלאקערן, מען זאל קענען פלאקערן מער מיט א ניגון און מער און מער פועל'ן, ער האט דערציילט אזוי אז ביי זיין זיידן ר' דוד'ל ער זאגט ער פלעגט זאגן עס איז געווען די העכסטע טיש, די זיידע איז דארטן געווען אמאל עס איז געווען תרע"ו איז געווען דא אין ירושלים לא עלינו ולא עליכם, ס'איז נתפשט געווארן דעמאלטס די לא עלינו די טיפוס וואס דער מחלה, די אייבישטער זאל אפהיטן מענטשן זענען געפאלן, א שוואכקייט, געפאלן ווי פליגן און גלייך געענדיגט לא עלינו. און די בראך ביי די מחלה איז געווען אז ס'האט מורא'דיג מדבק געווען וואס מ'האט נישט געטארט צוגיין, מ'האט זיך נישט געקענט מטפל זיין. האט ער דערציילט אז ר' דוד'ל איז געזעצן ביים טיש דעמאלטס תרע"ו, ס'איז געווען אסאך פירות און ווייניג מענטשן וועגן די מצב. אינמיטן טיש, ר' דוד'ל איז געזעצן געפלאמט, איז אריינגעקומען א אינגל און געוויינט, ער זאגט אז זיין טאטע מיט זיין מאמע זענען געפאלן אויף דער ערד, און קיינער קען נישט צוגיין, קיינער נישט מטפל, ער האט געוויינט, האט ער געזאגט אז ר' דוד'ל האט זיך געגעבן א פארווארף מיטן בענקל, ער איז געווען אחוז בשרעפות בסערת הנפש, און האט געשריגן, רבונו של עולם, מען צושטערט מיר דעם ארץ ישראל'דיגע יום טוב, מען צושטערט מיר דאס, ער האט זיך געגעבן א הייב אויף, און האט ארויסגענומען א פרי, א עפל צווישן די פירות, און האט געשריגן דעם אינגל, גיי צוריק צום טאטע מאמע, מען זאל זיי אריינגעבן פון דעם פרי, און זאל זיי זאגן איך האב צוגעזאגט מען וועט זען פון דיר פרי, אז זיי וועלן זען פון דיר פרי פירות. מען איז צוריק געגאנגען מיטן עפל, מען האט אריינגעלייגט מיט כח, ס'איז דאך השם ישמרינו, ס'איז געווען א מצב וואס מען האט אריינגעפליקט דארטן, און ס'איז געווארן בעסער און בעסער, און ס'איז מקוים געווארן במלואו, זיי האבן נאך געזען פון אים פרי פירות. איר פארשטייט דער טאג, דאס איז דער טאג, ס'איז דער טאג, ס'איז דער פירות, אמור צייכל, וואו וואס מען כאפט אריין. די ערשטע זאך רבותי וואס שטייט, ס'איז דא א תרגום שני מגילת אסתר, רבותי, זאל פלאקערן שפעטער א ניגון אבער זאל פלאקערן. תרגום שני מגילת אסתר ווען המן האט געלייגט דעם פור, מחודש לחודש איז געפאלן אויף חודש שבט, זאגט די תרגום, און המן האט געזאגט, דעם חודש וועל איך נישט קענען גארנישט מאכן פאר אידן, פארוואס? ווייל ס'איז דא ראש השנה לאילנות. איז דארטן שטייט אין תרגום ווייל ראש חודש שבט איז ראש השנה לאילנות, האט ער געזאגט ס'איז געפאלן ראש חודש שבט, האט ער געזאגט איך וועל נישט קענען אין דעם טאג ווייל ראש חודש שבט איז ראש השנה לאילנות וועל איך נישט קענען מאכן גארנישט, איז דער זכר דוד ברענגט דארטן אין תקמ דארטן זאגט ער אז אפילו אונז פסק'ט מען נישט אזוי, אונז פסק'ט מען דאך אז חמשה עשר נישט ראש חודש, אבער וואס שטייט דא אין תרגום אז דער טאג איז מסוגל מעכב זיין פורענות לבטל כל רע מראשי עם קודש. דער טאג זאל ווייל דער טאג איז פייער דער דער צאליגע יום טוב דער פייערדיגע יום טוב דער פייערדיגע יום טוב אבער עס גייט מיט א ניגון לייגט מען עס אריין רבותי דער בית ישראל פלעגט זאגן דער בית ישראל פלעגט זאגן וואס מען ליינט דעם שבת ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם ויורהו השם עץ וישלך למים וימתק המים זאגט לא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם געווען שווערע צייטן ביי אידן ויורהו השם עץ דער רבונו של עולם האט אריינגעווארפן דעם חמשה עשר אינמיטן וישלך למים וימתק המים זיס געמאכט אלע זמנים. חמשה עשר ס'איז דא חמשה עשר בשבט און חמשה עשר באב. איר געדענקט וואס איז געווען חמשה עשר באב? נו! בוי! וואס איז לא היה מצוה ישראל כחמשה עשר באב? וואס איז? פארוואס? שבוי! פסקו לוחות עצים למערכה. רבותי לייגט א מינוט קאפ דעם ווארט מ'זאל אריינגיין אביסל אין קאפ. דארף זיין אביסל עולת רב באילנות אין דעם ווארט. פסקו לוחות עצים למערכה, פארוואס פסקו לוחות עצים למערכה? איר געדענקט וואס די גמרא זאגט אין תענית אין בבא בתרא, וואס זאגט די גמרא? ווייל כל עץ א עץ מתולעת איז פסול למערכה, און היות א חמשה עשר באב איז תשש כוחו של חמה, ס'ווערט שוואכער די היץ, ממילא קומען די תולעים, ממילא איז פסול למערכה, פסקו. די מהרשא זאגט אויפן פלאץ דארטן אין בבא בתרא זאגט די מהרשא אז ווען האט מען אנגעהויבן שניידן די עצים? מען האט אויפגעהערט חמשה עשר באב ווען האט מען אנגעהויבן? זאגט די מהרשא חמשה עשר בשבט היינט האט מען אנגעהויבן שניידן עצים למערכה רבותי איך ווייס נישט דא זיצן א ציבור תלמידי חכמים קען איינער מסביר זיין פשט אין דעם? חמשה ווען איז מען רייסער חמשה עשר באב צו חמשה עשר בשבט? חמשה עשר בשבט איז קאלט אינדרויסן, חמשה עשר באב איז א היץ, א air condition דארף מען. איז חמשה עשר באב זאגסטו תשש כוחו של חמה, ס'איז געווארן שוואכער די זון, איז איז האט זי מורא פון תולעים. חמשה עשר בשבט וואס איז אסאך קעלטער, אסאך קעלטער, דעמאלטס האט מען אנגעהויבן שניידן עצים, וואס איז די פשט אין דעם? הא? נו? האט פארשטאנען די ערשטע זאך די קשיא? ווייל די תשובה דארף אריינגיין אין קאפ, רבותי, ביי די צעירי הצאן ביי די עלטערע מעג אויך אביסל אינגער ווערן. חמשה עשר חמשה עשר באב איז אסאך הייסער, תשש כוחו של חמה קומען די תולעים, האסט מורא, תשש כוחו, קומט די מהרש"א און זאגט דארטן בבא בתרא מ'האט אנגעהויבן חמשה עשר בשבט, חמשה עשר בשבט איז אסאך קעלטער פון חמשה עשר באב. רבותי, איך ווייס נישט צו ס'איז א ווערטל, צו ס'איז ערנסט, צו ס'איז פשוט פשט. אבער מ'מוז אזוי מסביר זיין פשט ווייל אנדערע פשט האט עס נישט. חמשה עשר באב איז קלאר אסאך מער הייסער פון חמשה עשר בשבט. חמשה עשר באב, איר ווייסט וואס איז געשען? תשש כוחו של חמה, דער בחור האט אראפגעלאזט די היץ. א בחור לאזט אראפ די היץ, גלייך קומען די תולעים. חמשה עשר בשבט איז אסאך קעלטער אבער ער הייבט אן צו דערווארעמען. א בחור הייבט זיך אן צו דערווארעמען אנטלויפן אלע תולעים פון אים. איר פארשטייט צו קען? כ'הער נישט. וואס זאגט ער? ניין, די מהרשא זאגט נישט די הסבר, די מהרשא זאגט חמשה עשר בשבט. דא האט מען אנגעהויבן. איר האט א אנדערע הסבר? וואס דאס איז דאך פשוטע פשט. נאכאמאל, די עולם כאפט וואס מען רעדט? איך רעד נישט יעצט קיין פלפולים. נאר מען זאל עס גוט פארשטיין, מען דארף עס געדענקען טו ב חמשה עשר באדר אויך דעם ווארט. נאכאמאל, חמשה עשר באב, תשש כוחו של חמה, האסטו מורא ס'קומען די תולעים. תשש כוחו של חמה, חמשה עשר בשבט איז אסאך קעלטער, אין דעם צייט אן צו שניידן? יא. פארוואס? חמשה עשר באב איז געשען איין זאך, תשש כוחו של חמה, דער בחור לאזט אראפ די היץ, לאזט אראפ דעם פראפיל, אלע תולעים קומען. מיט א טאר קומען זיי, השם ישמרינו. חמשה עשר בשבט, דער בחור לויפט, ער וויל זיך, ער וויל זיך דערווארעמען, דעמאלטס אנטלויפן אלע תולעים. נו לאמיר הערן עפעס א ניגון וואס אנטלויפט אבער אלע תולעים. הערט א לשון פון בית אהרן, דער בית אהרן זאגט וואס הייסט דאס ראש השנה לאילנות, זאגט דער בית אהרן, היינו לקבל חיות מאילנא דחיי על כל השנה, דאס איז ט"ו בשבט נאכאמאל לקבל חיות מאילנא דחיי על כל השנה. אוי וויי יא חי יא חי אוי אבא חי דבובי אוי יא חי דבובי מ'בעט נישט ארויפנעמען טרייפענע כלים. דאך ידוע אז דער טאג איז מסוגל אויף פירות, פירות זענען דאך אלע קינד זאכן וועגן קינדער, גוטע קינדער, גוטע געזונטע קינדער, פרנסה, שפע. זאגט ער א אינטערעסאנטע ווארט, ער זאגט אזוי, דאס איז ידוע פון רב האי גאון, עס איז דא די ערשטע מזמור אין תהלים, אשרי האיש, שטייט רב האי גאון אז דער פסוק איז מסוגל וועגן געזונטע קינדער, נישט צו מפל'ען, ווייל שטייט אשר מיר פיו יתן בעתו, נישט צו מפל'ען, זאגט ער אזוי, שטייט דארטן והיה כעת שתול על פלגי מים אשר פריו יתן בעתו ולילה יבול, זאגט ער מזל שבט, וואס איז מזל שבט? דלי, דלי, דלי דאס איז מים, דלי איז מים, פלגי מים איז חמשה עשר בשבט, כעת שתול על פלגי מים אינמיטן, דא איז מסוגל אין דעם טאג אשר פריו יתן בעתו אויף אלע השפעות אלע פירות, נאכאמאל, מזל שבט איז דלי, יא, כידוע, דלי, דלי דאס איז מים, על פלגי מים, כעת שתול על פלגי מים אינמיטן שבט די חמשה עשר בשבט איז מסוגל אשר פריו יתן בעתו, אילן, קודם אילן. איי וויי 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 רבותי, א גוטע פירות ארום און ארום, אבער זאגט נאך ביים עטרת צבי מ'האט זיך געריסן דארטן, מ'האט געוואלט כאפן פירות, מ'האט זיך געריסן, ס'איז געווען דארטן ווייס ראגעטין דארטן, האט ער ארויסגעשיקט זאגן דעם עולם, אלו דברים שמוחל פרסם בעולם הזה, הקרן קיימת לעולם הבא ואלה הן כבדביים, ותלמוד תורה כנגד כולם, כאפט די גמרות און נעמט אפ אלע פירות. מיינט צו זאגן אויב אויסנוצן דעם טאג טאקע מיט שעות רציפות בתורה מיט א זמן פון גוטע פירות, האט ער געזאגט א עפל, היינט איז דאך דא אלץ סינטעטי, היינט איז דא ציגארעס סינטעטי, אלץ וואס דו ווילסט, אלץ וואס דו ווילסט איז דא היינט סינטעטי, יא, אבער נעם א, איז דא היינט א, מסתמא א קארטאפל סינטעטי איז שוין אויך דא, א קארטאפל סינטעטי איז, דו ווייסט א קארטאפל סינטעטי קען זיין ס'וועט זיין געשמאק פונקט ווי די טשולענט מיט אלצדינג, אבער איין זאך איז זיכער, עסט אריינלייגן א קארטאפל צום טעטי אין דר'ערד וועט עס נישט וואקסן. אז דו ביסט אין פירות, אין גוטע פירות, זיי נישט צום טעטי, זיי א אמת'ע ברען. א אמת'ע פלאקער, א אמת'ע ברען. א אמת'ע ברען, ווייל צום טעטי דאס איז נישט. מיט אן אמת'ן ברען. אוי. אן אמת'ן ברען. איך האב געהאט, מיין זיידע זכרונו לברכה, רבי משה מרדכי לעלובער האט געהאט א טאכטער, די עלטסטע טאכטער איז געווען קאפ. האט זי דערציילט א מעשה, זי איז אלט געווען עטליכע און ניינציג יאר, וויסן וואס הייסט דאס גוטע פירות? ער דערציילט, ווען זי איז אלט געווען ניינציג האט זי דערציילט, אז עס איז געווען זעכציג יאר צוריק, עס איז געווען אמאל אין תל אביב, די דחקות איז דארטן געווען געפערליך, און מען האט געוואלט דארטן אריינברענגען א מענטשן, א גביר, ער זאל אראפלאזן א מטבע, און די שטייגער דארטן איז געווען ביים זיידן, אז וואס מען האט געוואלט ריין מאכן האט מען געקענט ריין מאכן, אבער זיין טיש האט זיך קיינער נישט געטארט צוטשעפען, די טאביק, די הייליגע גמרא דארטן געווען, די גמרא מיטן חומש מיט זיין, מיט די ספרים זיינע דארטן, און דארטן געווען אויך טאביק, ס'איז געווען ציגארעס, ס'איז געווען דארטן פארשידענס, דארטן האט מען געוויסט מען טשעפעט זיך נישט צו צו זיין טיש. בקיצור מען האט געדארפט אריינברענגען דארטן עפעס א גביר, מען האט געדארפט א מטבע פון אים, מען האט געוויסט מיט אזא טיש קען מען קריגן טאביק פון אים, מען האט זיך געוואלט עפעס, האט מען געוואלט דארטן מסדר זיין דעם טיש, אבער מען האט געוויסט מיט אים איז ווען ער איז געווען. מען האט ארלעדיגט די גאנצע שטוב האט מען גערייניגט, אבער די טיש זיינע האט געוואלט ער זאל אריינגיין אפאר מינוט און זיין אינדרויסן, דעמאלטס איז ווען ער איז טאקע אריינגעגאנגען אפאר מינוט, איז אריינגעגאנגען צוויי חברה מבני הבית, מען האט געגעבן א גענעם דעם סאראטקע, דעם טישטער, געגעבן א פליק אפ פון די טאביק און אלע זאכן, געגעבן א רייניג און מסדר געווען, מסדר געווען ריין. און די צוויי חברה האבן געכאפט פלייטע, זיי האבן געוויסט אז ביי אים טאר מען נישט, זיי האבן געכאפט פלייטע, און זי איז געבליבן, זי איז געווען זייער נאנט צו אים, זי איז געבליבן, זי איז געבליבן, זי זאגט ער איז אריינגעגאנגען אין צימער דארטן, האט געזען וואס מען האט געמאכט, האט ער געשריגן, פאר וועמען? פאר וועמען? פאר מענטשן? כאילו פאר וועמען ווילסטו דא שיין מאכן? פאר וועמען? פאר וועמען האסטו זיך דא געמאכט דא? פאר וועמען? פאר מענטשן? קודש! פאר וועמען? פאר מענטשן! אנגעהויבן לאכן לפניו נעלית ביראה ופחד אזוי געווען זיין די גאנצע פאר וועמען? פאר מענטשן? לפניו אין קולות למעשה ביז אפאר מינוט האט די גביר געקלאפט אין טיר און האט ארויסגענומען דארטן פונעם שאפע עפעס א אלטע אלטע טיש קאפטן וואס האט שוין פארלוירן לאנג די פארב און האט זיך מיט דעם אוועקגעזעצט דעם גביר יא זעסטו יעצט מיט דעם יא פארוואס האב איך עס דערציילט? זי האט עס דערציילט 60 יאר שפעטער. 60 יאר שפעטער האט זי געזאגט ס'איז שוין אריבער 60 יאר פון די מעשה, און פון דעמאלטס איז זי נישט מסוגל צו מאכן א זאך פאר מענטשן, האט זי געזאגט, זי איז נישט מסוגל צו מאכן א זאך פאר מענטשן פון די קולות, פאר וועמען? פאר מענטשן? כ'רעד נישט וואס ער איז געווען א שרף א הימל מענטש, איך רעד נישט וועגן דעם, אבער ס'ליגט אין דעם פשוט חינוך, ווען ס'גייט ארויס א ווארע ווארט פון א טאטן, א ווארע ווארט, א ווי האט מען געזאגט, א וואס, אין 60 יאר איז ער נישט געווען מסוגל צו מאכן זאכן פאר מענטשן. כ'מיין נישט דא מאכן יא פאר מענטשן, מאכן נישט פאר מענטשן, אפשר אמאל א ענין דא אזעלכע חברה זאלן יא מאכן פאר מענטשן, איך ווייס נישט, ארום און ארום. אבער דער געדאנק דא, איר פארשטייט וואס הייסט דאס פירות, גוטע פירות, וואס הייסט דאס בריאות טובות אילנות טובות, אז די בריאות טובות דאס מאכט די, זעסט אילנות טובות, די פארשטיין ס'איז דא דא בריאות טובות אונטער דעם. א ווארט, נישט יעדע זאך איז הימעליש און רעביש. דו דארפסט נישט תולה זיין ווייל איך בין א הימל מענטש, ניין בפירוש נישט, איך בין א הימל מענטש א רבי א גרויסער, אבער דאס האט נישט מיט קיין הימלישקייט בכלל, דאס איז ווען א טאטע גיבט א געשריי, דאס איז מען זעט די הארץ פון א מענטשן, פאר וועמען? פאר מענטשן, נישט געווען מסוגל 60 יאר שפעטער די געשריי פון א מען אזוי ארום און ארום, ווייל די וועלט זאגט דאך עפעס, מען זאגט עס נאך רבי שמשון פול הירש, פון אסאך זאגט מען אז די וואכעדיגע סדרה שטייט דארטן שם האחד גרשון ושם האחד אליעזר. וואס איז שם אחד? בשם השני אליעזר, וואס איז שם אחד? געזאגט אז ווייל ביי כבשים שטייט דארט ואת הכבש השני תעשה בן ארבעים, קינדער זענען נישט קיין כבשים, קינדער איז יעדער איינער א עקסטערע תורה און מען דארף אויף יעדן איינעם זיין שליסל מיט זיין נפש'ל מיט זיין דאס. אזוי ווי זיי זאגן דארטן, ס'איז געווען דארטן עפעס א פארפאלק, זיי האבן זיך געמוטשעט דארט מיט די קינדער, מען דארף דארט נאכגיין מיט די קינדער, האבן זיי אפגעמאכט אז יעדן טאג היט א צווייטער, ער איין טאג און זי איין טאג. איין טאג זי איז ארויסגעגאנגען איינקויפן ער האט געדארפט דארט נאכטינגען און ער איז אריינגעקומען זי קומט אריין זי זעהט די שטוב איז איבערגעדרייעט די קינדער ברעכן דארטן כלים קאלעכן ווענט דארטן און ער שלאפט ער שלאפט האט ער געפרעגט וואס איז דאס זיך וואנט דא האט ער געזאגט ער ווייסט נישט ער איז געווען ער איז געווען אין א שיחה חינוכית האט די מחנכים האבן געזאגט אז די גרעסטע חינוך איז א דוגמא אישית כ'האב זיך געלייגט שלאפן מ'האט זיך לייגן שלאפן שטייט און לייגן שלאפן. מיינט צו זאגן אוודאי איז עס א דוגמא אישית ווען א מענטש גיבט א שריי, אבער דאס גייט נישט מיט קיין שלאפן, דיין קאפ דארף זיין אבער צו די זאך, דיין קאפ דארף זיין צום קינד, דיין קאפ דארף זיין צום קינד וואס ס'פעלט אים, וואס ס'דארף אים, און וואס מ'דארף דארט משקה זיין, ארום און ארום. זיי זאגן אז ביים רבי ר' העניך אלכסנדר איז אמאל געווען דארטן עפעס א בחור וואס לא עלינו איז אריינגעגאנגען א רוח שטות, וואס ער איז אריינגעגאנגען עפעס א רוח שטות און האט מגלה געווען נסתרות פאר יעדן איינעם וועמענס נשמה ער איז, איינער האט געזאגט ס'איז נשמת רשבי, איינער נשמת רב טרפון, איינער נשמת רבי שמואל, און ס'איז געווארן אזא מצב וואס די עולם האט געמוזט פרעגן ווער בין איך? איינער האט געזאגט רבי שמעון, איינער רבי עקיבא, און די עלטערן עיניים רואות וכו' לא עלינו, געלאפן צו רבי ר' העניך, רבי ר' העניך געהייסן ברענגען דעם בחור, ברענגט דער בחור, די ערשטע זאך האט אים רבי ר' העניך געפרעגט ווער בין איך? ווער בין איך? האט ער אים געזאגט אלכסנדר רבי. נו אלכסנדר רבי ווייסט נישט, אבער בין איך אלכסנדר. נו אלכסנדר רבי ווייסט נישט וואס דו ווייסט, ער ווייסט דאך אויך. נאר אלכסנדר רבי ווייסט צו שווייגן. אויך כדאי זיך שווייגן. כדאי זיך שווייגן איז. ער זאגן אבער ער האט אנגעהויבן צו שווייגן און ביז א פאר וואכן איז נישט געווען קיין זכר פון דעם שיגעון. נישט קיין רבי'שע מעשה. בכלל נישט קיין רבי'שע מעשה דאס. ער איז געווען א גרויסער רבי. נאר איז אראפגעגאנגען צו זיין שיגעונות האט ער אים געזאגט ארויף צו דמיונות. האט ער געזאגט ווער בין איך? איך וויל אויך וויסן ווער בין איך. האט מיטגעהאלטן זיינע דמיונות. און איך ווייס אויך אבער איך שווער ער איז אריינגעגאנגען צו זיין יצר און אזוי האט ער אים בעסער מסביר זיין מיט א מעשה אבער נישט קיין צייט פון מצות נאר וועל איך געבן א שאקל. דער נתיבות שלום האט דערציילט א אינטערעסאנטע מעשה. אז ביים יסוד העבודה איז געווען איינער א בלעכער א ארבעטער וואס איז געקומען צו לויפן צום יסוד העבודה מיט א געוויין, מיט א געפערליכע געוויין, אז אינמיטן די ארבעט לויפן אים נאך שדים און רוחות רעות, זיי ווילן אים הרג'ענען, זיי ווילן אים שטיקן, ער האט געוויינט, אה רבי שלום וואס וואלט איר געטון צו אזא איינעם? האלט דיך אפ דמיונות, רעד נישט אזוי, צייט נאריש, איך האב געזאגט נישטא קיין זאך, נישטא קיין זאך. זאגט ער דער יסוד העבודה האט אים געפרעגט, ער האט אים געזאגט צו די שדים ווילן אים שטיקן, פרעגט אים זאג נאר נחמן, נחמן דער נחמן דער בלעכער איז ער געווען, מ'האט אים גערופן אזוי דארט נחמן, האט ער געזאגט זאג נאר נחמן, ס'איז דא, האסט אפשר געזען די שדים זיי געגאנגען גארטלעך אויכעט? גיט א טראכט, יא רבי, זיי גייען גארטלעך! זאגט ער נחמן די קומענדיגע מאל ווען זיי קומען די שדים אריין צו דיר, זאג מיין נאמען, דעם רבינ'ס נאמען, אברהם ברוך הוא, זאג ארויס מיין נאמען, און גיב מיר א כאפ אן דעם גארטל און ברענג אים צו מיר. okay? האט ער זיך בארואיגט, דער רבי. קומענדיגע מאל זאגסטו אברהם ברוך הוא דעם רבינ'ס נאמען, און כאפסט אים ביים גארטל און ברענגסט אים צו מיר. זאגט ער, ס'איז אריבערגעגאנגען א צוויי וואכן, און ער קומט אריין אין בית מדרש דערנאך רואיג און פרייליך, פרעגט אים יסוד העבודה, ווי זענען די שדים, מ'האט דאך אפגערעדט דאס ברענגען. זאגט ער, רבי, וואס רעדט איר? כ'האב נאר ארויסגעזאגט דעם רבינ'ס נאמען און אלע אלע אנטלאפן. זאגט ער, האט ער געזאגט, האט ער געזאגט, דו מיינסט דא איז געווען עפעס א מופת? האט ער געזאגט, קיין שום מופת נישט געווען דא, נאר וואס, ער האט דאך געזען אז דער בחור, ער זעט שדים, השם ישמור, מען קען אים זאגן ס'איז נישט שדים, גייסט זיך שלאגן מיט א דמיון, קענסט זיך נישט שלאגן, ס'איז א דמיון, קענסט זיך נישט שלאגן מיט א דמיון, אבער יסוד העבודה איז איבערגעדרייט אויף א מציאות, האט אים געזאגט, ער האט געזוכט דעם גארטל, ער זוכט נאך ביז יעצט דעם גארטל, זאגט כאפ אים אן ביים גארטל, ער האט עס געמאכט פאר א מציאות, איך מיין צו זאגן קעגן דעם, כלפי מחנך זיין א קינד דארפסטו אראפגיין צום קינד, כאפ אים אן מיט זיינע שיגעונות, מיט זיין גרויסן יצר הרע דארטן, כאפ אים אן ביים גארטל, און דארט מוזטו אראפגיין, ווער בין איך, אלכסנדר רבי, פארשטייסט, עסט אראפגיין מיט זיינע שיגעונות, בשם האחד אליעזר. לחיים, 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 לחיים. פאר אלעמען גוטע פירות.